Kubonakala ngathi zininzi iinkcukacha ezingacacanga malunga nokugonyelwa intsholongwane yeCorona. Abanye abantu bakholela ukuba xa ugonyiwe awusoze uphinde wosuleleke kwaye amaxhala eCorona ayakugwetywa. Sujovile mhlawumbe kuzobe sekukujamba kwawo ukufa lo ukuthi mhlawumbe kungabe kusakhona ukuthi kubulala abantu ngaleyo ndlela ade kwenza ngakhona. Ngokuzwa kancane bathi ke izasivikela lo mjovo lo nawo kwethemba. Iingcali yezogonyo uGqirha Shabir Madi uthi yintsomo emini eyokuba xa umntu egonyiwe akasoze ayifumane intsholongwane yesifo esingubhubhane seCorona. I think it's important for us to understand in South Africa that this current generation of COVID-19 vaccines, including the Pfizer vaccine and perhaps even more so for the Johnson & Johnson vaccine, has got its limitations when it comes to trying to prevent infection from the variant that's circulating in South Africa. These vaccines, the Johnson & Johnson vaccine, the Pfizer vaccine, will do a phenomenal job in protecting people from being hospitalized and from dying from COVID. Uthi umzekelo ophilayo ngokamphathiswa wezempilo waseGauteng nothe wosuleleka emva kokugonywa. Ngoku umbuzo umile ngelithi kanye ikhusele entweni le nkqubo yokugonyo. Most of these vaccines really start working about 7 to 14 days after a person has been vaccinated, after they receive the first dose. But there are some nuances to that, in that it starts protecting against the virus that it was designed for. So the original virus that was circulating in South Africa, we expect to start getting protection after 7 to 14 days. uGqirha Madi uqhubile ngelithi akothusi ukuba kungakho imiphumela engalunganga emva kogonyo. Ukuba uza kuya kugonyo okanye ungayi sisigqibo sakho.